Request to His Excellency the Governor Nyaribo. Ongo basaba omo governor. I as the leader, as the father ya Nyamira Bonoiga. Kindly sit down with your MCAs. Barangeri moikaranse. Ase bari mwagosanete na barabu mwaberane. Abana na abago tuli tugutera. Nande Bonoiga abantu bagusava n'abana inchi banyamira. Abo bagochorete barabwiye ndo batete korana n'ekipara. Amario gasinya gitari abana banyore gipasari barabumba batete kumanya gusese ginero. Ase kingo sabe governor for the sake of development. Ikaransa sene CMCA chiago. Unite your house. Nyebeke nyomba in order. Bali bako nyakorete bitina asobogambi between the executive and the assembly tigabasuke kando. Narora ibagandiri uriri ya abacha kweresa. Ane kingo teba na senate yaito ororoba motegerere imichando y'abantu banyamira. Na ende kolengana na standing orders cheito ekero muntu obwate gintu geko bwatira netie na mangana nyamira tuwena tigoi kogaya na mangana nyamira buna nchendo muchumbo West Mugirango tingo tena kogaya na mangana nyamira egeko era West Mugirango no county assembly West Mugirango no chikotione chiane chios bichire West Mugirango ya nere bwate deputy governor West Mugirango nera ba MCA ba ne bonse bacholire basiekeire siko kurwa samangana ye assembly ase bali bago itchibesti assembly close to 7 billion shillings, and therefore nche ongo tebya banyamira nga mokwa moyo omoelyo ye nkonyora tule a solution lakini yo mo control of budget orwete bogichora ward ya Nyamira nche ongo muboli nga tiga cover part of the problem kabe part of the solution ya egeko gerebi na bagoteba byaira netyo mu speak obutire nebi na bibekire koti ya Nyamira na ateriro moino na ende ngirore rero koti teyo Nyamira ikogayana amangana y'abantu babutire abe ne speaker abe n'abantu babekire county assembly service board abe n'abantu bagosainya chi assembly account or mangana yitago koleka na Nyamira ekoti ye abantu barikire nero igere Kisumu na ende kinankero omo speaker begeto ulio kabeiro na ende koti yitira muira nikasi ebi byonse biko nago korwa nganto kabwate koto oda korwa segete eyo nese nema toko koligwa itakeire gokonya abantu bakuri bakibesiye Nyamira baibe na ende nababuli y'abantu bamindu balia more aso molengo woko tenena ase chioda chiobulimo chiode chichigo tweliwa ngobo guli moro musarabu.